Bwsani mwtai kangal mamwi ta kao. Phaidi, phaidi, phaidi bayaro. Kangal mamwi ta kao. Bara chirairok riganai borok. Isano soboi phaidi, cherairok phaidi. Bada. Wasarang muna, tani tuja. Dolai hangkhor bai khopjak Deurai twimani watlok twisao chibrwi mwtai rwnani thang tonglaio amchaini bororok. Ochai khorokbrwi tei barwa khorokba twinai misip pun tok ratharmani bisingtwi o chibrwi mwtaino rwnani thang tongo amchaini bororok. Kokthumni bisingtwi sawi mankha, Tiprasa bosongni kai chichuku bosongni bororokbo thangwi haino aro mwtai khulumwinai. Belai kheno homdotom naithotok ni bisingtwi khe o chibrwi mwtaino rwjaknai hwnwi sai khwnarkha ochai barwarok. Nai naidi sini mangpili o belai kheno naithokjak Dolai hangkhor watlok twisao chibrwi mwtai rwna thangmani mangpili. Lamsogo Swrangchati haba nokni bwkhaktwi, tai phung kaham, chwng tini belai kheno jora kaham mankha je Dolai hangkhorni Komolpur ni sub division bisingo khopjak Doluchhara tai Batkhauri amchai khobwi, watlok twisa hwno Kokborok bai khe, aro twio mwtai khlaina thang tongo, tam mwtai khlaina hwnkhe chibrwi mwtai. Chwng chibrwi mwtai sudu Khoyarpuro simi khlaiya, chibrwi mwtai chini Tiprasarokni agini hukumu mukumu raida ruksawi chini bubagra song khaimani agini simino omo tabukbo mari tongkho, tabukbo mukumu tongkho, o bahai khlaino mukumu ruksawino, raida ruksawino chini Tiprasarokbo omo hai khe kaming amchai rogo twisa twi naithok rogo thangwi akheno o chibrwi mwtaino rwlai tonglaio. Chibrwi mwtaino chini bororok besir bak chodo debota hin sirilaio. Abo buini kok bai thangkha, chini Kokborok bai hwnkhe chibrwi mwtai hinwi chwng sirijago. A chibrwi mwtai ono tok, pun, wak tanwi mwtai rwlainani thangwi tongo. Belai kheno naithotok khai tei kha kahamni bisingtwi khaiwi mwtaino khulumwi mwtaino lobilaiwi thanglai nai tongo. Chwng oro nugwi mankha ochaibo kwbangma, mwtaimungbo kwbangma tongo. Chwng chini hukumu o kwbangma mwtaini mung tongo. Abo to chwng jotono sai mano, phiya ba baksa borok sisaya je tabuk je generation kwtalni bororok sai maya, ang phano se sai maya. Chwng nokni noksuma tongo, wathop rimani hino, twio tok tharmani hino, kwbangma hino, lampra hino, kwbangma tongo. Abono chwng sai mansuknai je oro ochai tongnairokni khuktwino chwng khwnalainai, sai manai borok oro tini bo bo mwtaino lobwi mwtai rwlainai. Chwng oro sawi mankha, eko masa kaka bai balaikha, kaka lamsogo chini channel o chwngno ringmani bagwi bo hambai. Hambai. Chwng obo hai je agi sri sitini pujarok khaijak tongmani tabuk khainani suru khai tongo ta. Tabuk khaina suru khai tongo. Hwnkhe tini obo bothaio khlaiya nai tong? Chwng obo wngkha Deruai twima o. Twima kotoro. Belai kheno hambai kakano chwng yango kok sanai chini yong belai kheno agini hukumu mukumu tei raidano twiwi belai kheno sikogo saimano chwng yong baino kok salainai yong belai kheno hambai tei lamsogo phung kaham. Hambai Swrangchatini. Chwng chini Dolai hangkhorni chini Deluai twima o taklaini bisio bo haino hai waitham khonnani mwtai rimung. Chwng misip bojro twiwi, chini amchaini lukuno twiwi, chwng tabuk mwtai khulumnani thanglainai. Chwng oro tabuk mwtai thanglaina bagwi bwchalaijak, jotono chwng tiyar wnglaijak. Tabuk chwng, tabukno chwng ruwana rilaisinai mwtai khlainani. Hwnkhe yong oro je ochai to kwbangma nugo, amo to mwtai mungsani bagwi ya na hai ma to. Mwtai chibrwi chini abo, o mwtai chibrwi, o mwtai baglai ochai khorokbrwi, tansarai khorokba, barua khorokba nawi chwng tabuk mwtai rinai thanglainai. Mane je mwtaini je barua alada. Je mwtaini je barua. Ochaini loge baksa barua kwnwi tongo, baksa kaisa tongo. Abo hai khlai chwng songwi nalaikha. Abo agini simi no niyom. Agini simi Subrai Rajani sakni simi chwng i mwtai chibrwino manlai chwng khlai phailaimani chini mwtai kwcham abo kusung kusungni hajar hajar bosor kwchamni mwtai. Hwnkhe yong baksa sungo, saboni dagimani bai, sabo sai kwlangmani bai, o mwtaino ri, abo Subrai dagima bai chwng o mwtaino ma rilaijao. Hwnkhe yong abo, sabo sai kwlangmani bagwi buito sao rajarok sai kwlango, hai sai kwlango, chwng omo hai khlai hukumu mukumu narwkna hwnwi sabo sai kwlangma bagwi norok. Subrai Raja, Subrai Raja chwngno i ha sakao bini bosongni bororok, ochai bosongni bororok, i mwtaino chwng yakarwi maya, chwng khibirwi maya. I mwtaino chwng yakar kha kai, kumun jagao chwng pherwi thang kha kai, I bosongni mwtai chwng yakar lekha hwnkhe chwng bosong merenai. I mwtaino romya khai chwng bosong chwng thangwi maya, chwng i mwtaino chwng ma romlainai. Tai i kubun mwtai thangkhai chwng abo kotoi, ba mwtai kotoi hap, mwtai tei kubun mwtaino chwng bosongni, kubun bosongni mwtaino romkha khai abo kotoi hapma hai kwlaio chwng. Chini kotoi haptani o chini mwkhang maya, khorang maya, chini mungsa kwrwi wngo. Boni bagwi chini bosongni mwtaino chwng haino hai taklai khulumlai phinai hinwi chwng bosongno rwgwi chwng joto i hama gwnangwi rajyono asaui, jatino asaui chwng mwtai khulumlaio. Belai kheno hambai, yongni thani teibo kok tongkho, chwng agibo khwnai mankha, belai kheno chini raidani hukumu mukumuni agio sai kwlangmani, Subrai Raja sai kwlangmani a kokrokno belai kheno bini thani chwng khwnai manai, chwng jora mankha yong bai teisa kok sana nainai, chwng yango teibo ochairok tongo eba twima rukungo je mwtai khlainani thangwi tongo je chibrwi mwtaino lobwi abono chwng mangpili tisi phunuknai tei aro phainai 19 dopha khobwi je Tiprasa tongmani 19 ta jatirok tini o jaga phainai, obo haino chwng khwnai mankha tei chwng phunuknai chini mangpili bisingtwi chwng nai manai norok manjui toni chini Srang Chati haba nok bai. Hambai. Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kiphek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, Bihan Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir.